Tes larmes sur ton visage, nous t'avons entendu, Marie. Tu nous as montré son passage. Avec toi, nous irons vers lui ensemble. S'il y a des larmes sur ton visage, c'est que tu connais notre nuit. C'est qu'il est trop lourd pour ton message, que ta tendresse est infinie. Sèche tes larmes sur ton visage. Nous t'avons entendu, Marie. Tu nous as montré son passage. Avec toi, nous irons vers lui. Nous avons gravi la montagne et le discours nous a séduits. Celui qui perd sa vie la gagne. Nous venons pour t'offrir nos vies. Nous avons bu à la fontaine, comme Jacob a bu au puits, ou comme la Samaritaine, aide-nous à changer de vie. S'il y a des larmes sur ton visage, c'est que tu connais notre nuit. C'est qu'il est trop lourd ton message, que
que ta tendresse est infinie. Sèche tes larmes sur ton visage, nous t'avons entendu, Marie. Tu nous as montré son passage, avec toi nous irons vers lui, vers lui. Si vous savez, avec moi le couplet. Nous avons goûté au silence, celui habité par l'esprit. C'est maintenant que tout commence, fait que nos vies parlent de lui. Nous avons vu une lumière au fond des yeux d'un converti, que l'espérance et la prière soient le ferment de notre vie. S'il y a des larmes sur ton visage, c'est que tu connais notre nuit. C'est qu'il est trop lourd ton message, que ta tendresse est infinie. Sèche tes larmes sur ton visage, nous t'avons entendu, Marie. Tu nous as montré son passage, avec toi nous irons vers lui, vers lui. Nous rechercherons la salette dans un visage épanoui, le blé qui lève un air de fête lorsque ressuscite nos vies. Nous retrouverons la salette aux quatre coins de nos pays. La belle dame est toujours prête à guider notre vie vers lui. Oh, s'il y a des larmes sur ton visage, c'est que tu connais notre nuit. C'est qu'il est trop lourd ton message, que ta tendresse est infinie. Sèche tes larmes sur ton visage, nous t'avons entendu, Marie. Tu nous as montré son passage, avec toi nous irons vers lui, vers lui, vers lui, vers lui, celui qui nous fait vivre. Et ce serait bien que ce refrain soit un leitmotiv dans notre vie. Ce refrain dit ceci. Ô Jésus, qu'à chaque instant ma joie demeure, puisque toujours près de moi j'entends ton pas. S'il est vrai que je ne sais le jour ni l'heure, je sais que dans ma vie tu es tout pour moi. La la la. La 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 la. Vienne le temps des sarcasmes et des injures, lorsque même les amis tournent le dos. Quand on est tout seul pour soigner ses blessures, lorsqu'on ne comprend plus le sens de tes mots. Ô Jésus, qu'à chaque instant ma joie demeure, puisque toujours près de moi j'entends ton pas. Sans les mains, sans les mains. S'il est vrai que je ne sais le jour ni l'heure, je sais que dans ma vie tu es tout pour moi. La la la. La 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 la
Tu as beau cacher ton visage dans tes mains, mère. Je vois bien que tu pleures. Dis, pourquoi ? Oh, mon enfant, si tu savais, si tu savais le mal qu'on me fait en oubliant mon fils, si tu savais la peine que j'ai pour vous, mes petits, si tu savais la douleur que je ressens quand vous refusez d'être mes enfants. Tu as beau cacher ton visage dans tes mains, mère. Je vois bien que tu pleures. Dis, pourquoi ? Oh, mon enfant, si tu savais, tu ne jurerais plus, tu ne tricherais plus, tu ne mentirais plus, tu ne maudirais plus. Chaque dimanche, tu viendrais à la grande rencontre que mon fils te promet. Tu as beau cacher ton visage dans tes mains, mère. Je vois bien que tu pleures. Dis, pourquoi ? Oh, mon enfant, si tu savais, tu te convertirais, tu travaillerais à la paix, tu pardonnerais. Chaque jour, tu prierais et tu verrais combien mon fils t'exaucerait. Tu as beau cacher ton visage dans tes mains, mère. Je vois bien que tu pleures. Dis, pourquoi ? Oh, mon enfant, si tu savais comme il est facile d'oublier le mal qu'on t'a fait, comme il est facile de tendre la main à celui qui ne croit plus en rien, comme il est facile d'aimer même celui qui t'a abandonné. Tu as beau cacher ton visage dans tes mains, mère. Je vois bien que tu pleures. Dis, pourquoi ? Oh, mon enfant, si tu savais, alors tu viendrais et tu rejoindrais ceux qui déjà sont partis pour faire connaître mon fils, ceux qui, par leur travail, font que les hommes se réconcilient. Mais alors, mère, tu ne pleureras plus si je te donne tout ce que j'ai ? Si chaque jour je viens te parler ? Si moi aussi je pars pour aimer, si j'arrive à pardonner, alors, mère, c'est fini. Je t'en supplie, ne pleure plus. J'ai compris. Me voici. De nos tempêtes, aux peurs des longues nuits, au soir de nos défaites, quand on cherche un ami, la plus belle lumière, le plus grand feu de joie, le plus faux des mystères. C'est ta présence en moi. Aux peurs d'un long silence, aux routes de brouillard, aux peurs d'une chance, trop tôt ou bien trop tard. La plus belle lumière,
je vienne, où que j'aille, où je sois, et que quoi qu'il advienne, tu seras toujours là, la plus belle. La plus belle lumière, le plus grand feu de joie, le plus faux des mystères, c'est ta présence en moi. Bouche fermée. Certain que d'où je vienne, où que j'aille, où je sois, et que quoi qu'il advienne, tu seras toujours là, la plus belle. La plus belle lumière, le plus grand feu de joie, le plus faux des mystères, c'est ta présence en moi. Magnificat, le Seigneur vient vers moi. Son enfant, pour lui je veux être plus transparent. Dernière fois, Magnificat. Magnificat, le Seigneur vient vers moi. L'épouse du cantique, errant sur la colline, cherche l'ami qu'elle a vainement attendu. Aux aguets, dans la nuit, son amour éperdu rêve au passé que tant d'allégresse illumine. Partie à votre tour de la cité divine, ô Vierge, vous cherchez d'un regard assidu l'amour que nous avons imprudemment perdu, comme un agneau s'haleine au buisson d'aubépine. Et vous vous arrêtez à la salette, un soir, lasse comme Jésus, assis sur la margelle, tandis que nous venons à vous sans le savoir. Mais vos pleurs ont jailli dans notre âme rebelle, comme la voix du Christ fit contre tout espoir, sourdre une eau fraîche, au cœur de la femme infidèle. Marie, plus belle.
fontaine des scellés où notre soif s'étanche, ployez nos cœurs de pierre au cristal de vos flots. Sur nous votre douleur comme un torrent s'y penche et nous lave dans vos sanglots. Vous êtes toute belle en vos larmes, Marie, plus belle que la lune au jardin clos des cieux. Baignez-nous abreuvés à la source de
exulte mon esprit en Dieu mon sauveur. Il s'est penché sur son humble servante. Désormais, tous les âges me diront bienheureux. Je connaissais Lourdes, Fatima, Lelo. La Salette fut pour moi un éblouissement. La montagne, le silence, la solitude, aucun magasin, aucun clinquant, aucune foule, Notre-Dame seule, sa statue, sa basilique. L'âme saisie en oraison contemplative. Il y a ailleurs des foules exaltantes, des voix chaudes. À la Salette, le silence, ambiance qui fait jaillir la prière intérieure sous forme d'admiration, de joie, d'allègement. On dirait que la grâce vous porte. Il y a des paroles qui ne disent rien. Il y a des silences révélateurs. La grâce de la Salette est une grâce de totale disponibilité. Faites tout ce qu'il vous dira. La Salette, lieu de retraite intérieure, de renouvellement. L'âme lassée y reprend courage, l'âme tiède y prend le goût de la prière, l'âme fervente y découvre des voies nouvelles. Tant fait la grâce qu'on dirait que cela se fait seul. Et c'est là le miracle permanent de la Salette. Déployons la force de
de son bras, il disperse les superbes, il renverse les puissants de leur trône, il élève les humbles. Viens. De la Vierge nous font prier au bord du même mystère que les larmes du Seigneur. L'impuissance de l'être incréé devant sa créature. Cet amour infini est pourtant désarmé. Nous sommes libres de refuser. Nous sommes libres de dire non. Mais qui donc désigne ce « nous » Ce ne saurait être la foule immense des bourreaux qui ne savent pas ce qu'ils font. Ils ne connaissent pas cet inimaginable amour. Comment donc le refuserait-il ? Jésus pleure, et la Vierge pleure, sur ceux qui les connaissent et qui ne les ont pas reçus, sur les fidèles, prêtres et laïcs, il faudrait oser dire sur les fidèles infidèles. À nous qui avons vu les miracles, non pas ceux de Capharnaüm et de Bethsaïde, mais les merveilles de la grâce en nous, que de fois cela a été donné au long de nos pauvres vies tourmentées de connaître combien le Seigneur est doux. Et pourtant, que de fois nous avons refusé la lumière. À la Salette, Marie pleure sur le refus de ceux qui savent ce qu'ils font. Elle pleure sur le jeune homme riche qui s'éloigne, triste à cause de ses grands biens. Le propos de l'amour est de savoir être trahi. Ce ne sont pas les ennemis, ce sont les amis qui trahissent. Thank you.
Cette femme assise, dans cette attitude accablée, seule en ce lieu désert et qui pleure, quand bien même nous ne saurions pas qui c'est, et fût-elle une femme quelconque, c'est un spectacle à émouvoir notre âme, l'âme du peuple surtout, si prompte à s'ouvrir au sentiment de la solidarité qui nous lie dans l'infortune. Mais d'apprendre que cette femme, c'est la mère de Dieu, oui, cette femme assise sur un tas de pierres, accablée et qui pleure, quelle vision et quel coup au cœur. Devant ce spectacle, le théologien demeure interdit, intellectuellement décontenancé. Le peuple, lui, est conquis tout de suite et touché à fond, bien plus encore qu'étonné. Quel langage que ces larmes devant la foule qui n'a pas été accoutumée de pleurer pour rien, mais qui n'en est que plus sensible aux larmes d'autrui. Et les larmes de la mère de Dieu, qu'on n'aille pas croire que ce soit un vain simulacre, si ce ne sont pas des larmes de chagrin, n'étant pas des larmes terrestres, mais des larmes célestes, ce sont de vraies larmes d'amour. La tendresse et la sollicitude maternelle ne sont pas feintes qui les fait couler. De la promesse faite à nos pères en faveur d'Abraham et de sa race à jamais. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, maintenant et à jamais dans les siècles des siècles. Vierge de la Sainte, tous nos cœurs sont à vous. En ce Saint-Jour de fête, il y a, sans nul doute, une grâce de la salette. Pas seulement celle qui fut donnée aux deux petits bergers. Il est à la salette une grâce accordée au peuple de Dieu, à laquelle ce peuple a toujours répondu.
mais qu'il semble peut-être redécouvrir aujourd'hui. Certes, on vient chercher ici bien des choses. Ce n'est pas toujours très clair. C'est parfois même ambigu. Mais il y a recherche. Et à cette recherche, une réponse est ici donnée. On a soif de silence et de paix. En notre vie, bousculée, où l'on ne sait plus souffler. On les trouve ici, dans ce cadre dont l'austère grandeur vous dépouille de tout, vous réduisant à l'essentiel de vous-même, vous conduisant d'emblée à l'adoration. Il y a davantage. Cette parole qui nous est adressée, dont l'écorce rebute, dont la simplicité déconcerte, trouve en nos vies, pour peu que l'on s'y arrête, des échos insoupçonnés. Et surtout, il est ici une présence qui demeure, donnant à la parole dite son impact d'actualité. Marie est là, maternellement penchée sur nos vies, comme sur le pauvre destin de la famille Giraud. Elle nous aide à voir clair en nous, sans mensonge ni duperie. À nouveau, toute simple, nous est offerte aujourd'hui la grâce de la salette. Une aide nous est proposée pour retrouver Dieu, pour nous réconcilier avec lui, et du même coup avec nous-mêmes. En ce temps de grâce, notre cœur saura-t-il se mettre à l'écoute de la belle dame? Que l'Esprit Saint l'avait choisi.
Seigneur, ton esprit dans nos cœurs. Nous avons connu par la voix de l'ange la venue dans notre chair de ton Fils Jésus. Conduis-nous par sa passion et par sa croix jusqu'à la gloire de la résurrection. Nous te le demandons par Jésus le Christ, notre Seigneur. Amen.